Isigcawu sanamhlanje siqale ngokuthi kuphikiswane mayelana nesicelo sikafakazi obizwa ngoMiss K sokwethula ubufakazi esithe. Abameli bofakazi bebewotha ubomvu bethi abameli bekhomishana abawenzanga ngendlela efanele amalungiselelo abo ngokwethulwa kobufakazi namhlanje. Every morning, we must do ground check, we must do housekeeping, which is not acceptable. And at some point we even withdraw ourselves to certain issues because we are learned colleagues here and we must treat each other with respect. Ummeli wekhomishana u-Advocate Paul Pretorius SC ube esephendula. Correspondence that has been addressed to the Commission has been responded to. There have been engagements. But the evidence of a witness, the circumstances under which a witness gives evidence, is not a matter of negotiation between that witness, that witness's representatives, and the legal team. Ekugcineni siphumelele isicelo, ufakazi wabe sephoswa imibuzo esithe. I don't have a detailed information on the pan. However, based on reports that I read, I could indeed see the similarities in terms of modus operandi in certain instances. Isigcawu siyaqhubeka.